Loron di'ak ba maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Ita-nia tema ba loron ohin, fiar ba Kristu, prontu sai sasin Kristu nian iha ne'ebé ita iha ba. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan, ne'ebé sei haktuir hosi livru Apóstolu sira-nia Hahalok, kapítulu 9, versíkulu 1 to'o 22. Iha loron hirak ne'ebá, Saulu hanoin nafatin atu oho Na'i nia eskolante sira. Nia bá hasoru saserdote boot hodi husu surat atu bá sinagoga iha Damasku. Iha ne'ebá nia hetan karik feto e mane ne'ebé tuir doutrina foun, nia sei kaer no futu metin hodi lori ba Jerusalém. Tuir dalan wainhira besik ona Damasku, naroman boot ida hosi lalehan mai. Nia monu ba rai no rona lian ida ne'ebé dehan: Saulu, Saulu, tansá halo aat mai ha'u? Nia hatán: Na'i, Ita sé loos? Na'i hatán ba nia dehan: Ha'u mak Jesus ida ne'ebé ó hakarak halo aat ba nia. Maibé ó hamriik bá hodi tama iha sidade. Iha ne'ebá ema sei dehan ba ó sá mak ó sei halo. Saulu nia maluk sira hamriik, ibun toos no rona liafuan, maibé la haree hetan ema ida. Saulu hamriik husi rai, maski ho matan nakloke, la haree buat ida. Sira kaer nia liman hodi lori nia tama iha Damasku. Iha loron tolu nia laran mak Saulu la haree, la han no la hemu buat ida. Iha Damasku iha hela eskolante ida naran Ananias, ne'ebé iha mehi Na'i dehan ba nia: Ananias. Nia hatán ba Na'i: Na'i, ha'u mak ne'e. Na'i lia-tun teni ba nia: Ó bá iha loron naran Direita, buka iha Judas nia uma, ema ida naran Saulu, hosi Tarso mai, ne'ebé oras ne'e nia harohan daudaun hela. Iha oras ne'e kedas, Saulu haree hanesan iha mehi, ema ida naran Ananias ne'ebé tau liman iha nia atu nia bele haree fali. Ananias hatán ba Na'i: Na'i, ema barak hateten mai ha'u katak ema ne'e halo ona buat aat oioin hasoru ita-nia sarani sira iha Jerusalém. Nia hodi forsa hosi na'i-lulik boot sira atu kaer hodi fó kastigu ema hotu ne'ebé haklaken Na'i nia naran. Na'i lia-tun fali ba nia hodi dehan: Ó bá, basá ema ne'e hanesan matadalan ne'ebé ha'u fihir atu lori ha'u-nia naran ba ema jentiu sira, ba liurai sira no ba Israel oan sira. Ha'u sei hatudu ba nia oinsá nia sei terus tan ha'u-nia naran. Nune'e Ananias bá, tama iha uma, tau liman iha Saulu hodi dehan: Saulu, ha'u maun, Na'i Jesus ne'ebé mosu ba ó iha dalan wainhira ó mai, haruka ha'u atu halo ó haree fali, no Espíritu Santu sei nakonu iha ó. Teki-teki hanesan ikan kulit ida monu sai hosi Saulu nia matan, no nia haree fali kedas. Hafoin nia hamriik simu batizmu, hahú han no hetan hikas fali kbiit iha nia isin. Saulu hela ho Na'i nia eskolante sira iha Damasku iha loron ruma nia laran. No hahú kedas haklaken iha sinagoga sira, hodi hanorin katak Jesus ne'e Na'i Maromak nia Oan. Ema hotu ne'ebé rona sai hakfodak hodi dehan: La'ós nia mak iha Jerusalém oho tiha ema sira ne'ebé hahi'i naran ne'e? Nia la mai iha ne'e atu lori ema sira ne'ebé kesi metin ba na'i-lulik sira oin? Maibé Saulu sai maka'as liután, halo sai bilán judeu sira ne'ebé horik iha Damasku, hodi hatudu katak Jesus mak Mesias. Maluk sira maka Kristu hadomi. Wainhira ita simu ona batizmu, ita sai sasin Kristu nian iha ne'ebé-ne'ebé de'it ita iha bá. Atu ko'alia kona-ba Kristu, temi Kristu nia naran, ema hotu bele ko'alia, ema hotu bele temi. Maibé atu fó sasin loloos kona-ba Kristu to'o fó an tomak, vida tomak, la'ós ema hotu bele. Husi esperiénsia istória igreja nian ita haree, iha ema barak ne'ebé prontu fó sasin kona-ba Kristu to'o fó sira-nia an to'o mate, tan de'it Kristu. Esperiénsia sira ne'ebé ita bele reflete iha tempu ida-ne'e, maka husi São Paulo nia esperiénsia rasik. Kuandu ita haree São Paulo nia esperiénsia istória moris ninian, antes ne'e nia ema ne'ebé la gosta ho buat ne'ebé foun. Nia ema matenek ida, ema ne'ebé hatene kona-ba Maromak nia liafuan, hatene kona-ba lei, hatene kona-ba buat hotu ne'ebé nia aprende husi ema seluk. Maibé nia la gosta haree doutrina foun ne'ebé mosu. Tan ne'e wainhira doutrina foun ne'ebé mosu, nia sempre buka dalan oinsá atu hasees tiha ema sira ne'ebé fiar foun. Wainhira nia iha nia tempu, nia hetan mandatu ou hetan autorizasaun husi Amu-lulik Boot atu bá Jerusalém, lori hotu ema sira ne'ebé fiar seluk bá iha ne'ebá. Iha dalan ba Damasco hanesan ita rona, sinál ida mosu ba nia, no nia monu. No husi buat ne'ebé akontese iha momentu ne'ebá, nia rona lian ida ko'alia ba nia: Saulo, Saulo, tansá mak ó estraga ha'u-nia? Tansá mak ó halo aat mai ha'u? Hafoin nia husu: Ita-boot sé? Hafoin lian dehan: Ha'u maka Jesus, ita-boot halo aat mai ha'u. Husi momentu ne'e, buat ne'ebé ita haree iha ne'ebá, iha mudansa boot ba nia moris. Nia ne'ebé la fiar Kristu, nia ne'ebé la fiar ema seluk, atu fiar, halo ema seluk fiar ba Kristu, halo mudansa boot ba nia moris. No husi momentu ne'ebé nia hetan kura ba nia matan ne'ebé nia la haree buat ida, husi ne'ebá kedas nia prontu sai sasin Kristu nian iha ne'ebé nia iha bá. Kuandu ita haree nia istória moris nian, nia tama iha apóstolu seluk nia leet, iha deskonfia husi ema seluk, deskonfia husi apóstolu sira. Nia ne'e la'ós uluk hanesan ne'e, uluk hanesan ne'ebá, tanba saida mak nia ko'alia fali kona-ba Kristu? Tanba saida mak nia prontu fó sasin kona-ba Kristu? Maibé nia dehan, ha'u prontu fó sasin kona-ba Kristu iha ne'ebé de'it. Ha'u-nia sasin kona-ba Kristu dala ruma bele liu fali imi-nian. Tanba ha'u iha esperiénsia rasik ho Kristu ne'ebé ha'u haree rasik ho ha'u-nia matan, liuhosi esperiénsia moruk ne'ebé ha'u hasoru iha dalan ba Damasco. Ita haree husi Paulo nia esperiénsia moris nian to'o tempu ne'ebé nia iha, to'o nia ko'alia kona-ba Kristu, nia dehan la'ós ha'u mak moris, maibé Kristu rasik mak moris iha ha'u. Ho esperiénsia nian ne'ebé ko'alia kona-ba Kristu, to'o ikus mai, ita haree nia karta sira iha ne'ebá nia hakerek. Terus susar sira ne'ebé imi hetan iha mundu, labele kompara ho ksolok sira ne'ebé sei hetan iha lalehan. Ida-ne'e esperiénsia Paulo nian fó sasin kona-ba Kristu. Tan ne'e Paulo hakarak konvida ema hotu, sé de'it prontu sai sasin Kristu nian iha ne'ebé ita-boot sira iha bá. Sai sasin Kristu nian katak ita prontu halo buat ne'ebé di'ak, halo buat ne'ebé loos, hatudu dalan loos, halo buat ne'ebé furak iha moris. Ema ne'ebé la'o sala dalan, ita hatudu ba nia oinsá atu la'o iha dalan ne'ebé loos. Moris tuir Kristu katak ita halo buat hotu tuir dalan Kristu nian rasik. Tan ne'e ita hakaas an iha moris atu fó sasin nafatin kona-ba Kristu, tanba Kristu rasik promete, ema ne'ebé fó sasin ba ha'u, ema ne'ebé ko'alia di'ak kona-ba ha'u, ema ne'ebé hatutan ha'u-nia liafuan di'ak, ha'u mós sei fó sasin ba nia, ha'u mós sei hatudu dalan ba nia, no ha'u mós sei lori nia ba ksolok ida ne'ebé ha'u prepara ba nia. Ita reza atu Na'i Maromak rasik ajuda ita ida-idak, atu loron ba loron ita fó sasin di'ak kona-ba Kristu iha ne'ebé ita iha bá. Amen.